Épître à Monsieur Adolphe Dumas. Dans les plis d'un coteau, j'étais assis à terre, le soleil inondant l'horizon solitaire, une brise des bois jouant dans mes cheveux, paix, lumière et chaleur, servit dans tous mes vœux. Mon jeune chien, quêtant parmi les sillons fauves, effeuillait à mes pieds les bleus et les mauves, faisant lever joyeux la loi du sol, dont le rire en partant l'insultait dans son vol. Et tout semblait sourire et grâce sur mes lèvres, et, semblable au berger qui rappelle ses chèvres, et rassemble au bercail les petits des troupeaux, tous mes sens rappelaient mon esprit au repos. Je bénissais celui dont l'immense nature prête place au soleil à chaque créature, et la terre de Dieu qui, du val au coteau, a pour nous cacher tous un coin de son manteau. Et je ne savais pas, dans ma paisible extase, si quelques vers rongeurs piquaient au cœur ma phrase, si l'encre à flots épais distillait du flacon pour faire sur la feuille une tache à mon nom. Ou si quelque journal ou doctrine ridée, comme les factions enrôlant les idées, condamnaient ma pensée à tenir dans l'esprit et dans les trois pathos de l'orateur inscrit, et jetait sur mon vers ou sur ma prose indigne l'ombre de ces grands noms qu'un gérant contresigne. Le courrier m'eût privé de feu, de sel et d'eau, que le jour sur mon front n'eût pas brillé moins beau. Oh, nous sommes heureux parmi les créatures, nous à qui notre mère a donné deux natures, et qui pouvons, au gré de nos instincts divers, passer d'un monde à l'autre et changer d'univers. Lorsque nos pieds saignant dans les sentiers de l'homme ont usé cette ardeur que le soleil consomme, notre âme, à ses labeurs disant un corps à Dieu, prend son aile et s'enfuit dans les œuvres de Dieu. La contemplation qui l'enlève à la terre lui découvre la source où l'eau le désaltère. Puis, quand la solitude a rafraîchi ses sens, son courage l'appelle et lui dit « Redescends ». Ainsi, quand le pêcheur, fatigué de la rame, dans le repli d'une anse a rattaché sa prame, il ressaisit la bêche, et du terrain qu'il rompt, fend la glabe humectée avec l'eau de son front. Et quand la bêche échappe à sa main qu'elle brise, il rehisse sa voile au souffle de la brise. Et regarde, en fondant la mer d'un autre soc, la poudre de la vague écumée sous son foc. Pour son double élément, il semble avoir deux âmes, taureau dans le sillon, mouette sur les lames. Poète, âme amphibie aux éléments divers, ta vague ou ton sillon, c'est ta prose ou tes vers. J'étais ainsi plongé dans cet oubli des choses, quand le vent du midi, parmi l'odeur des roses, m'apporta cet épître où ton cœur parle au mien, en vers entrecoupés comme un libre entretien. Billet où tant de sens parle avec tant de grâce, que Virgile l'eût pris pour un billet d'Horace, pour un de ces oiseaux du Béranger romain, qui, prenant au hasard l'or du vol de sa main, et puis encore trempé des ondes de Banduse, allait porter au loin les saluts de sa muse, et dont plusieurs, volant vers la postérité, s'égarèrent pour nous dans l'immortalité. Celui qui m'apporta tes vers sur ma fenêtre, ami, ressemblait tant aux colombes du maître, que, promenant ma main sur l'oiseau familier, je cherchais si son cou n'avait pas de collier. Croyant lire en latin l'exergue de sa bague, je viens du frais Tibur, mais il venait des ragues. Je les ai lus 3 fois, ces vers consolateurs, sans me laisser surprendre leur filtre flatteur. Sur ce nectar du cœur, j'ai promené la loupe. J'ai vidé le poison, mais j'ai gardé la coupe. Cette coupe où la main a ciselé dans l'or ton amitié pour moi, que j'y veux lire encore. Il est doux, au lit de la mer où l'on nage, de voir un feu lointain luire sur le rivage, de sentir au milieu des pierres de l'affront la feuille d'oranger vous tomber sur le front. Pour rendre à cet ami l'odorante pensée, on cherche avec amour la main qu'il a lancée, et l'on éprouve un peu de ce que Job éprouva lorsque de son fumier son ange le leva. Au plus noir de l'absinthe à mes lèvres versées, c'est là l'impression du miel de ta pensée. Je me dis, ce vent doux parmi tant de frimas n'est pas né, je le sens, dans les mêmes climats. Mais, venu d'Orient, son souffle que j'aspire
à l'odeur d'un laurier et le son d'une lyre. Ce n'est pas cependant que mon esprit, enflé de l'orgueilleux chagrin d'un grand homme sifflé, jugeant avec mépris le siècle qui le juge, cherche à sa vanité ce sublime refuge, où le Tasse et Milton, loin de leurs détracteurs, ont, leur gloire à la main, attendu leur lecteur. Lorsque dans l'avenir un siècle ingrat l'exile, oui, l'immortalité du génie est l'asile. Mais pour chercher comme l'ombre de ces autels, il faut avoir commis leurs livres immortels. D'un grand forfait de gloire, il faut être coupable. L'ostracisme n'écrit que des rois sur ces tables. Pour nous, sujet obscur du jour qui va finir, laissons immortels leurs lois dans l'avenir. Buvons sans murmurer le nectar ou la fange, et ne nous flattons pas que le siècle nous venge. Nous venger, l'avenir, lui gros d'un univers, lui, dans ses grandes mains, peser nos petits vers. Lui, s'arrêter un jour dans sa course éternelle, pour revoir ce qu'une heure a broyé sous son aile, pour exhumer du fond de l'insondable oubli la page où du lecteur le doigt a fait un pli, pour décider au nom de la race future si les mystiches impies offensaient la césure, si d'un feuilleton les arrêts en lambeaux ont fait tort d'une rime aux morts dans leur tombeau. Quoi qu'en disent là-haut les scribes dans leur salière, l'avenir, mes amis, aura d'autres affaires. Il aura bien assez de sa tâche au soleil, sans venir remuer nos vers dans leur sommeil. Jamais le lit trop plein de l'océan des âges, de flots plus débordants, ne bâtit ses rivages. Jamais le doigt divin à l'éternel torrent m'imprima dans ses fuites un plus fougueux courant. On dirait qu'amoureux de l'œuvre qu'il consomme, esprit de Dieu presse l'esprit de l'homme, et, trouvant l'œuvre longue et les soleils trop courts, dans l'œuvre qu'il condense accumule les jours. Que d'œuvres à finir, que d'œuvres commencer, lègue au lendemain nos mourantes pensées. Quelle route sans fin nous traçons à ses pas. Que sera ce chaos s'il ne l'achève pas? Qu'il lui faudra demain pour élever ces pierres que nous taillons à peine au fond de leur carrière? Qui donnera le plan, la forme, le dessin? Quel effort convulsif contractera son sein? Un monde à soulever, couché dans ses vieux langes, l'homme, image tombée, à dépouiller de fange, comme on dresse au soleil du limon de l'oubli, dans le sable du Nil un sphinx enseveli. Sous mille préjugés dans la honte abattue, refaire un piédestal à la sainte statue, et sur son front lever rendre à l'humanité les rayons disparus de sa divinité. Réveiller l'homme enfant mailloté de songes, des instincts éternels séparer nos mensonges, des nuages obscurs qui couvrent l'horizon, dégager lentement le jour de la raison. Chaque vérité dont la lumière est flamme, du genre humain croissant féconder la grande âme, des peuples écoulés dépassant les niveaux, le faire déborder en miracle nouveau, asservir à l'esprit les éléments rebelles, prendre au feu sa fumée, à l'aquilon ses ailes, sur des fleuves d'acier faire voguer les chars, multiplier ses sens par les sens de nos airs, de ces troupeaux humains que la Vierge fait paître, parqués, marqués au flanc par les ciseaux du maître, fondre les nations en peuple fraternel, marqués au front par Dieu de son chiffre éternel. Au lieu de 1000 lois qu'une autre loi rature, dans le code infaillible écrire la nature, déshonorer la force, sur l'esprit dompté, faire du ciel en nous régner la volonté. Comme du lit des mers les vagues déborder, voir les faits s'écrouler sous le choc des idées, porter toutes les mains sur l'arche des pouvoirs, combiner d'autres droits avec d'autres devoirs, parlant en vérité et plus en parabole, arracher Dieu visible à l'ombre des symboles, en l'esprit grandissant où sa foi veut grandir, au lieu de le voiler, le faire resplendir, et, lui restituant l'univers qui l'anime, faire l'homme pontife et le culte unanime. Écoutez les grands bruits que feront en croulant l'autel renouvelé, le trône chancelant, les voix de ses tribuns ameutant les tempêtes, artistes, orateurs, penseurs, bardes, prophètes, vaste bourdonnement des esprits en émoi,
dont chacun veut son jour et crie autant à moi. Voilà de l'avenir l'œuvre où la peine abonde. Et tu veux qu'au milieu de ce travail d'un monde, le siècle des 6 jours, sur sa tâche inclinée, se retourne pour voir quelle âme a bourdonné. C'est l'erreur du chiron qui croit remplir l'espace. Non, pour te contenir, le temps n'a que sa place. La gloire a beau s'enfler, dans les siècles suivants, les morts n'usurpent pas le soleil des vivants. La même goutte d'eau ne remplit pas 2 vases. Le fleuve en s'écoulant nous laisse dans ses vases. Et la postérité ne suspend pas son cours pour pêcher nos orgueils dans le vieux lit des jours. Quoi, faut-il en pleurer? Le doux chant du poète ne le charme-t-il donc qu'autant qu'on le répète? Le son mélodieux du bulbul de tes bois est-il donc dans l'écho plutôt que dans la voix? N'entends-tu pas en toi de célestes pensées par leur propre murmure assez récompensé? Le génie est-il donc extase ou vanité? N'écouterais-tu pas pendant l'éternité le bruit mélodieux de ces ailes de flamme que fait l'aigle invisible en traversant ton âme? Le cœur a-t-il besoin que dans ses sentiments tout l'univers palpite avec ses battements? Qu'importe l'écho de ta voix faible ou forte, n'est-il pas aussi long que le vent qui l'emporte? Ne se confond-il pas dans cet immense cœur que la vie et l'amour tirent de chaque cœur? N'as-tu pas vu souvent, au jour pâle d'automne, le vent glacé du nord, dont l'aile siffle et tonne, fouetté en tourbillon, dans son fougueux courant, les dépouilles du bois en liquide torrent? Ce fleuve roule à sec sa gerbe amoncelée, le bruit des grandes eaux monte sur la vallée. Bien qu'un gémissement sorte de chaque pli, notre oreille n'entend qu'un immense roulis. Mais l'oreille de Dieu, qui plus haut les recueille, distingue dans ce bruit la voix de chaque feuille, et du bruit d'herbe mort le plus léger frisson, dont ce bruit collectif accumule le son. C'est ainsi, mon ami, que dans le bruit terrestre, dont le génie humain est le confus orchestre, et qu'emporte en passant l'esprit de Jéhovah, le faible bruit de l'homme avec l'homme s'en va. À l'oreille de Dieu, ce bruit pourtant arrive. Chaque âme est une note, hélas, bien fugitive. Chaque son meurt bientôt, mais l'hymne solennel s'élève incessamment du temps à l'éternel. Notre voix, qui se perd dans la grande harmonie, va retentir portant l'oreille infinie. Et quoi, est-ce donc rien que d'avoir en passant jeté son humble strophe au concert incessant, et d'avoir parfumé ses ailes poétiques, ses soupirs notés dans les divins cantiques? Faut-il, pour écouter ce qui mourra demain, imposer à jamais silence au genre humain? Elle voit le plus haut, l'âme du vrai poète. De toute ma raison, ami, je te souhaite le dédain du journal, l'oubli de l'univers, le gouffre du néant pour ta prose ou tes vers. Mais au fond de ton cœur, une source féconde, où l'inspiration renouvelle son onde, et dont le doux murmure, en berçant ton esprit, collant ses vers muets qu'aucune main n'écrit. Une âme intarissable en sympathique extase, où l'admiration déborde et s'extravase. C'est un ravissement devant l'œuvre de Dieu, qui font pour le poète un temple de tout lieu. Ces conversations en langue intérieure, avec l'onde qui chante ou la brise qui pleure, avec l'arbre, l'oiseau, l'étoile du firmament, et tout ce qui devient pensée ou sentiment. Une place au soleil contre un mur où l'abeille, nageant dans le rayon, bourdonne sous la treille, sous les verts parasols de tes pins du midi, une pente d'un pré par le ciel attiédi, où le regard glissant voit à travers la brume la mer bleue au rocher jeter sa blanche écume, et la voile lointaine à l'horizon mouvant, comme un arbre des flots s'incliner sous le vent, et d'où le bruit tonnant des vagues élancées, donnant une secousse à l'air de tes pensées, te fait rêver pensif à ce vaste miroir, où Dieu peint l'infini pour le faire entrevoir. Un reflet de ton ciel toujours sur ton génie, des cordes de ton cœur la parfaite harmonie, la conscience en paix sommeillant dans ton sein, comme une eau dont nul pied n'a troublé le bassin. Au flanc d'une colline où s'étend ton royaume, un toit de tuiles rouges ou d'ardoise ou de chaume, dont l'ombre soit ton monde et dont le pauvre seuil ne rende après 100 ans son maître qu'au cercueil. Là,
des sommeils légers que l'alouette éveille, pour reprendre gaiement le sillon de la veille. Une table frugale où la fleur de tes blés éclate auprès des fruits que ta greffe a doublés. Sur le noyer luisant, dans ton chanvre et la nappe, un vin dont le parfum te rappelle sa grappe, un platane en été, dans l'hiver un foyer, où ta main jette au feu le noyau d'olivier. Au flambeau dont ta ruche a parfumé la cire, des livres 100 fois lus que l'on aime à relire, phare consolateur que pour guider notre œil, les tempêtes du temps ont laissé ce recueil, dont nos vents inconstants n'agitent plus la flamme, mais qui luisent bien haut au firmament de l'âme. Pour que le fond du vase ait encore sa douceur, jusqu'au soir de la vie, une mère, une sœur, une amie des vieux jours, voisin de solitude, exact comme l'aiguille et comme l'habitude, qui viennent le soir, de son mot régulier, reprendre au coin du feu l'entretien familier. Avec cela, mon cher, que l'ongle des critiques marque du pli fatal nos pages poétiques. Heureux à nos soleils, qu'on nous siffle à Paris, la gloire me plairait pour la vendre à ce prix.